Sabi tai, oh, tala chokra. Olop jur matibi. Olop ahibi. Tate to moi khan bi olop he hune. Olop ahibi. Moi khan bi utu niche electric post hoile tu 300 ase. Olop ahibi. Oh, yate pra mati sabi. Amen. Hunise, hoi jabo. Utu. Yate pra 200 feet ase de. 200 feet hunise koile hoise. Aru mati mati kene ahibi. Amen kobi apni bi. Amen eko. Amen. Aru ekta kan bon kori ne mati sabi de. Chu mati sabi. Amen. Aru olop jur. Amen. Duita bi same ase jetu. Amen. Sabi. Aru bi matibi. Amen. Aru bi matibi. Amen. Same hoise jetu. Aru. Amen. Hoise. Na? Duita kan bon kore same hoise jetu. Phale hai na, na side phale ase na. Cho, aru matibi. Ekta side para hure. Cho. Amen koise. Olop jur, olop jur matibi. Amen. Hoise. Aru phale bi. Ephale tu hune. Hune na? Hoi. Phale bi, phale bi icha tu hunise na? Ephale laga he olop. Same hoi. Olop jur matibi. Amen. Hoi jabo. Mangso na khabi de, gahori mangso BP block hoi jai de. Icha tu bhal hoise, icha tu electric duita bis pra matabi. Mohan bi eneka he olop he hune na. Gan bhal khan tok bi. Tate electric, itu electric duita post la bis pra matise, icha tu hunise. Mohan bi olop aste he hune. Ephale, etu ephale he use kore to. Upai nai. Hoile bi icha tu manu khan logote soromi hoi. Moi ena matile to mangso na khabi. Nisina hunile de, eneka BP pura ase. Etu pura, BP pura ase. Mangso aru khaile duita kan bi nahuna hoi jabo. De, mangso na khabo. Moi bi BP ase. Mangso 2 din repeat khaile tu matha ghura, gari bi cholabo na pare. Aru kan jing 1-2 hapta tok hala rati ghumabo na pare. Eneka mari mari kene ghumai. Mangso kha. Especially gahori mangso to. Gahori mangso to phot stroke hoi jabo. Aru sugar, etu biya ase. Icha to hunise to na? Kali bi bacha ekta kotha nahola kan nahuna. Yate pra tate huni jaise to. Phujir halise etu video bi. Alag hoise na etu? Icha to 200, electric post la 300 feet ase de. 250, 250 feet pra icha matise hunise. Na? Ekbar pray kore bi huni jai, kan nahuna khan to na. Yate sabi apni khan location na janile yate Notun Jivan na. Yate bimar alag alag testimony koa la pai jabo de. Kan nahuna khan he bisi kotha nahola khan na. Kali bi duijon ahise, aram hoi kene jaise. Sob asis pabi. Amen.